Nkuko twabemereye ko tubandanya kubagezaho uko bibandanya bigenda kuri wa muhinga ejo ku muhingamo abenegihugu bo ngaho mu gisagara ca Mparambo ya mbere baciye batandukira inyubako ya Ndabarushimana barayibomora kuri uyu wa gatandatu w'igenekerezo rya 28 Nyakanga uno mwaka 2024 twishikiye kurugo aho Ndabarushimana yarasanzwe aba. Ndabarushimana n'umugabo biboneka ko yari yifashe afise ingo zibiri. Umugore wa mbere bavyaranye baravanye ariko aguma mu rugo ruherereye ahari ibiti vy'imyembe bakaba bavanye bapfa uwo mwuga wiwe w'ubutekinisiye. Bamaze kuvana niho yazana umugore agira kabiri wewe akaba uwo mwuga w'ubutekinisiye yari yarawemanze. Uwo mugore agira kabiri akaba batigeze bavyarana abana abafitanye n'umugore wiwe wa mbere bavanye. Ndabarushimana n'umurimyi kandi w'umworozi arafise inka aho bivugwa ko hariho n'inka akoresha muri ayo mangetengete. Hari benshi batashoboye kuhishikira barabe ibiriko biraba bakomeje kubaza ayo makuru bavuga ko atawo kwemeza ko ari byo. Akarorero nuko yemereye ko hamwe bokwegezayo abantu kure ko yoshobora kumumanura kuri anteni yari yamumanitseko. Ikindi twisunze ukuntu twabonye apolisi begezayo abenegihugu kure ya anteni mu minota nk'itanu uwari hejuru aca aruruka. Biragaragara ko uwamuroze yari aho nyene gusa yoba yaje yiyoberanije mu buryo butamenyekanye kuko iyo akiza kubikora abenegihugu bakamubona yari kuva ngaho ahasize ubuzima. Uwo muntu nyene afatanywe itonga kabisa nuwo nyene niwe tudoma ku rutoki. Byukuri itonga mumufataye ni iryahe rifadika mwemeza yuko ari we yoba ari umurozi? Icemeza ko yoba ari umurozi nuwo muntu yamanitse hejuru akongera akaza kamukurayo. Kuri uyu wa gatandatu twishikiye ku rugo rwa Ndabarushimana uvugwa ko ari umurozi ku rugo rw'umugore wiwe wa kabiri aho twasanze inzu yose imaze kuja hasi. Abenegihugu bavuga ko batamukeneye kandi kumubona mu gisagara cabo. Jewe umunsi wejo batanguye gutera amabuye barantera hamanza kwa muganga niho navayo haheze nk'isaha ncasanga bariko barabomora inzu ngaha. Bati ico bakoze barabomoye gusa bashira ngaha ibintu hanyuma ikindi naco twebwe ngaha uwo mugabo ntitumukeneye ahubwo yabundi ntitwosubiye no kumva ko ariho kuko na twebwe abantu yagiye yica ngaha twasigaye turarira twebwe imfubyi. Aho mubona hahora inzu nini zimwe bita gasekebuye. Iyo nzu muko mareba y'amabati yera ubu ntayo wohasanga hari amatafari gusa nkuko muriko muravyibonera. Amakuru avugwa kandi nuko abenegihugu bemeza ko ibiti vy'imyembe afise ku rugo iwiwe ko ariyo hari abo aza yica ariko ejo hahise baragerageje guterayo amabuye nta muntu bashoboye kubona ariko ikimenyetso babonye nuko igihe baterayo amabuye hashoboye kuvayo mu giti indagara bakunze kwita indugu. Ayo makuru turayemeza nkuko twagiye turabona ibisigarira byaho zakoragurikiye. Ayandi makuru tutemeza neza nuko abanyagihugu bavuga ko igihe bariko barasambura iyo nzu ko bashoboye gutoragura amafoto y'abantu bo muri ako gasagara bapfuye ariko iyo nkuru ntitwoyemeza neza kuko ayo mafoto ntayo batweretse. Ubu tuvugana Ndabarushimana n'umuryango wiwe turamenya iyo bagerereye. Eka nuvugwa ko yarozwe na Ndabarusha nawe nyene ntiturashobora kuronka amakuru yiwe yizewe ariko inkuru yiwe tuzoyibasangiza. Mu kurangiza tubamenyesha ko abenegihugu bo muri Mparambo ari benshi cyane muri ako gasagara. Benshi bava mu mihingo itandukanye no mu ntara zitandukanye baza kuba aho muri ico gisagara ca Mparambo ya mbere na Mparambo ya kabiri. Nagasagara kavugwamwo uwo mwuga w'ubutekinisiye bw'amangetengete. Nubwo Ndabarushimana we
wewe afashwe abenegihugu baremeza ko afise abandi benshi bakorana baba aho nyene ngo nabo bakomeza kubacunga ngo vuba bazobagira nka ndabaru igisuma nigifashwe nabo bazofatwa umunsi urizina. Abanyagihugu biragaragara ko bafise inguvu nyinshi zo kubana n'uwo bipfuza dufatiye kubiriko birashikira ndabaru. Ese hoho nta kamenyero kagiye kuba ku bantu bose bazokekwa ko uburozi ubwo ntabazohava babeshegwa bahave bagwa mu mporero. Ikindi nuko uburozi budakunzwe kwemegwa ariko mu gihe wabikoze avyemeye turibaza ko abatavyemera bashobora kuvyemera. Ese ubu hakurikira iki? Mugume mudukurikirana ico turonka gishasha turakibagezako kuko dutanga inkuru tubanje kwishikira aho vyabereye.